No tere taas, head sõbrad! Täna oleme tulnud siis minu jaoks jälle täiesti uude kohta. Järve nimi on siis Veskijärv ja lähme katsetame, kas õnnestub sellest järvest ka siis midagi välja tõmmata. Sai siis vahepeal ostetud uued kahlamisjalanõud. Eelmised olid taimenid, mis täiesti ära lagunesid jalas. Seekord siis natuke kallimad Vision Hopperid. Ühe korra olen kasutanud. Jalas on nad kindlasti kergemad, ka mugavamad ütleks. Aga tald on selline kitsam, et natuke vajab harjumus tasakaalu hoidmine. Ja üks asi, mis jäi veel silma nende jalanõudega, oli see, et nad toestavad nagu rohkem jalga. See oli nagu kohe tunda. Väga palju rääkida ei saa nendest praegu, sest vähe on kasutatud, aga ütleme nii, et esmamulje on suhteliselt hea. Ma ei tea, mulle tundub, et see kahlamisjalanõude valimine on veits loto ka. Ma arvan, et see asi siin ei peaks olema. Poes on mingi turvaelement või asi küsija külge jäänud. Ma pole seda siit ära ka nikerdanud. Aga ma arvan, et seda ei ole seda tegelikult vaja. Aga noh, kui ta on, siis las ta olla. No. Vähemalt on turvaline. Ja kuna väljas on täna suhteliselt tuuline, siis nokamütsi asemel läheb selline müts, sest seal vees hakkab ikkagi jahe ja peakaudu see sooja kadu on nagu suurem. Et paneme sükse mütsi pähe ka. Ja siis üks selline väike nipp võibolla veel, et kahlamispükstel on küll nii-öelda see veekindel tasku, aga minu puhul selgus, et see ei olegi veekindel. See tasku siin. Mul oli telefon siin, kukkusin merre ja telefon läks pekki. Et pärast seda panen ma kogu aeg autovõtmed ja telefoni gripkotti veel eraldi ja siis nii-öelda veekindlasse taskusse. Et niimoodi ei ole nende asjadega midagi juhtunud. See on selline lifehack. Jama on see, et täna on väga tuuline. See hakkab jälle kaamera mikrit häirima. Ma ei tea, kui sügav see järv üldse on. Siin ääres on ikka suht võsane. Ma loodan, et ma saan sinna rohu äärde ära minna. Siis saaks nagu suhteliselt edukalt ju püüda ka. Lugesin, et mõni talv jääb see järv uumuksile. Ta väga sügav ei saa olla. Põhi on täiesti liivane siin praegu. Selle kandi järvedes ei ole üldse kalal käinud. No, teemegi esimese viski sinna vahele. Suhteliselt suur kivisen. Nüüd läheb asi suhteliselt kiviseks. Pääsid silmuli käisin. Liigun mööda kallast natuke sinna rohkem paremale, ma arvan. Vaatame, mis seal pool on. Siin pool ei olnud ühtegi võttu. Siin on tegelikult kõrval, lähedal, on veel tänavjärv äkki oli või. Ma võibolla kõmbin sinna ka, sest siin on nii räige tuul. Ja see järv on nii suur, et ma ei saa seda tuult ilma pikema jalutuskäigut ära neutraliseerida ka. Aga see tänavjärv ta on väiksem, et seal oleks nagu lihtsam kõndida lihtsalt kaldasse, kust puud varjavad selle tuule ära. Siin on ikka räige võsa. Siin on raske liikuda, kunagi metsa tehtud ja siis kõik see praht või ülejääk vedeleb siin risti rästi maas. Ja järvele ei saa ka väga hästi ligi, sest nii pilliroos on, või jah, rohtu kasvan. Räige tuul on täpselt siia kaldasse. Et ma arvan, ma teengi selle lükk ära, et ma jalutan lihtsalt sinna tänavjärve äärde ja proovin sealt kala püüda. Natuke ikka matkamist on! Aga varsti kohe peaks olema järve ääres siis.
täielik soo. Kõik puud on ka ära kuivan, mis siin on põhimõtteliselt. Mina ei tea, mul see keps paneb küll hullu. Ma jalutasin siia, ma arvan, mingi pool tundi. Juba on suht õhtu käes. Aega on nii palju kaduma läinud. Püüdu pole eriti saanud. Ja mulle tundub, et tuule neutraliseerimise plaan läks ka vussi. Põhimõtteliselt. Siin peab vaatama, et sisse ei vajuks kuskil. Ahvenud pildisin oma jagu olema selles järves. Nii palju ma lugesin, aga see on muidugi väga vana info. Jah, sükke... Ma tahtsin öelda väike lombike, aga tegelikult sinna poole läheb päris kaugele. Ma arvan, et sellistes soojärvedes on kõige targem vähemalt alguses panna otsa ikkagi pöörlev. Ja sellega katsetada. Ja seda ma ka teen. Mul ainult üks pöörle vangi siin praegu. Ja see on ka murdunud konksuga. Aga noh, ta peaks ikka toimima. Kui on kolmikust on saanud kaks konksu, siis kogub vähem sitta. Vähemalt saab värskes õhus viibida. Eks sellel on ka ikka oma plussid. Liikuma peab, inimene ei ole loodud istuma. Ikkagi liikuv olevus. Mina pean täna selle kala kätte saama. Täpselt nagu Lesta peab imelikule rehkendust näitama. Hakkame siis vaikselt minema. Siiani täiesti viivane põhi. Ma olen üllatunud. Ma olen väga üllatunud, et siin on viivane põhi. Või vähemalt kallas on viivane. Ma arvan, ma hoian sinna poole rohkem. Vaatame, äkki saab siit sügavamale ka minna veits. Kui vajuma hakkab, siis ei lähe. Aga siin on juba mudasem põhi. Jah, ega väga ei saagi edasi minna. Siin hakkab juba vajuma. Aga siit vahelt saab sinna saata. Siis taime vahelt läbi kerida. Paistub, et ma pean sinna poole liikuma. Siin on väga mudane. Ja seal tundub mulle potentsiaalsem kui seal pool. Prooviks kuskilt siit sisse minna ja teha mingid visked. Tuul on kõik sooja vee siia äärde toonud. Siin tundub üli soe. Kala taga. Väike haug. Nii tillukene. Kas me saame su lahti või? Nende ikka kätte võtma. Noh, nagu jõeforell. Ootan, et sobrak. Noh, siuke pisikene. Ilus näeb välja, muidu. Väga ilus kala. Hea küll, mine vette tagasi. Tuul tõuseb. Siin on nagu merelained juba peaaegu. Ops, kala väga. Läks ära.
No nii, nüüd on keegi otsas. Kehastin kinni. Mul ei ole kappa ka, ma pean tema kallasse minema. Kuule, järve kohta on isegi soo järve kohta, kui siis normaalne kõla. Väga ei võita. Tule, tule. Lähme, lähme. Saad teda pead meest välja tõmmata. Muidu ta hakkab küülaid tegema. Rau, rau, sõbrak. Kurat, see on päris normaalne päits. Nii. Külje pealt on kinni. Veits kaugemale mõõdan ära ka. Oota nüüd. Mis on nüüd jändab? Kuuskümmend neli pool. Sääne kala siis. Ei küll.
mine. No, ütleme nii, et see oli mulle täna üllatus. Ma arvasin, et siit tuleb ainult väikest haugi, aga näed. Kell on 17.05, ma kell 2 alustasin püüki. No, 3 tundi on siis püütud. Ja selle aja jooksul siis 2 kala ja mõlemad on siit tänapjärvest. Natuke jahe hakkab juba selle tuule käest siin püüda, aga ma arvan, ma veits püüan veel, et äkki tuleb veel midagi välja. Ma olen isegi üllatunud, et nii väikse pöörle peale nii suur kala tuli. Ja et ma sealt üldse ilma kahvata välja sain, sest tegi ju küünla, rapsis küll seal otsas, aga ikka kaldale ma ära sain. Ja. Mis seal ikka? Jätkame siis vaikselt püüki ja äkki tuleb veel midagi täna. Ma võibolla natuke puhkan siin puu ääres ja siis püüame edasi. Ma siin mõtlesin vahepeal ja ma vist vahetan pöörleva ära. See on selge, et see toimib. Aga ma tahan proovida teisi lante ka. Mul on nagu normaalne kala on selle rabala maksrapiga veel saamata. Ja see hoiab need kõige pisemad haugid eemale ka vast. Sest see lant on viisavalt suur selle jaoks. Tegelikult siuke külm on naha vahele pugenud. Jaa, me ei ole soe olla. Väga kaua ei saa olla enam. Ma vist peangi hakkama ära lõpetama. Mul on juba suht külm ja siin on nii tuuline. Külm naha vahel on, siis seda välja enam ei saa nii kergelt. Ta sammu täna tuli. Või noh, tuleb veel. Siit on veits minna kaik. 10.700, polegi nii palju. Aga noh, siit tuleb mõni tuhat juurde veel. Ilus kodutee on vähemalt.